Luparè tu mi 'a fa sta quiete, eh? E chesto che cos'è? Tu si troppo petulante. E tu ti si misa stammatina cu stu taluorno dint' 'e recchie e si more, e si more, e si more. Ma nun te preoccupà ca m' 'o veco io. Penso io a tutto. Te, tanto pe accumincià, oi, mo t'appiccio pure 'a cannelella annanze a San Raimondo. E chillo San Raimondo tene l'obbligo di far sgravare a tutte le partorienti. E te faccio vedè ca nun appena, nun appena abbia a se consumà, tu già te truove 'o criaturo vicino 'o mantesino, cchiù ampressa 'e comme fa na vallenella cu 'e pulicine. Jamme. Oi canne. Pataterno mio. Chesta è n'ara simbolo. Chesta è 'ara simbolo. E nce vo' certo nu miereco p' 'o capì. Chesta è essa, chesta è 'ara simbolo. Ma non è come faccio, io sto pure io sulo ccà 'ncoppa. Nun ce sta manco a Suanna, nun ce sta manco, nun ce sta manco Gisella, nun ce sta manco Claretta, nun ce sta manco donna Mimì, ca chelle almeno so' grosse, chelle almeno 'e partere 'e sanno piglià, chelli zozzose, chelli, chelli disgraziate. Ma proprio mo erano 'a ji 'a via 'e fora, proprio mo dovevano partire, proprio mo erano 'a ji a fa le quindicine. Patate, patate, damme na mano, falla aspettà ancora na poco, falla tricà nun appena che vene, saccio fino a quando nun vene na mano, n'aiuto, nu ciato che mi si avvicina. Benito! Benito, tu ccà, fa ampressa, vieni. Siente na cosa, no, guarda, tu, io nun me pozzo movere 'a ccà, eh? E 'ncoppa addu Catarina 'a vammana, Catarina, e 'a dicere accussì, Catari currite, venite mo mo ca 'a lupanella è pronta, capito? Va, va, Benito, va, aggia pacienza. Maronna, chelli disgraziate, chelli zezzose, quando nun 'e vai truvanno 'e tiene sempe annanze 'e piede, e mo ca me ne servesse uno, anzi che dico uno, mezzo, niente. Ma poi che vo' dicere sta parola 'a vammana? Che bene a significà? Ma chi se credono d'essere? 'A principessa d' 'o Taitù, 'a regina Margherita. Nun l'ha mica scritto 'o papà a Mussulini ca va fa venì na vammana 'ncopp' 'o casino. Ce stongo io. Ce stongo io. Io. E tanto basta. Io, no, no. Cu sti mane ccà, cu sti mane meje. Io già già visto comme figlio 'e cane, 'e gatte. O ciuccio 'e Tatò non salataro abbascio 'o puntone d' 'e chianche, già ha fatto parturì, ha già fatto parturì. E allora mo 'o parto c' 'o piglio proprio io. Io cu sti mane in me, cu sti mane ccà. Io, Natà, con la mia capa tosta, col mio stomaco 'e fierro, col mio stomaco 'e fierro, io, Nanà, e te faccio vedè ca nun songo cientomila vote meglio 'e loro, 'e sti bamman, sti zandroglie, sti ngiacess, Gesù, scanzateci e salvateci tutti i giorni dai nostri persecutori, 'e bamman, sì, 'e bamman, sti imbrogli 'a matasse, sti picchioni, st'accisitori, vieni ccà, 'e bamman. E va male. Ara simbolo comme 'a chiammano ccà. È nu male troppo brutto. E 'o male 'e Santa Elisabetta che 'o teneva addosso mentre aspettava a San Giuanne. E ce sta scritto pure 'ncopp' 'e carte d' 'o guverno. Pure 'ncopp' 'e documente necessari per fare la prostitutine di Stato. In primis re simbole, diceno 'e documente. Secondis piaghetta all'utero, terzo prolasso, morrè, infezione alle trombe di Eustachio, eccetera. Pecché quanta cazzo nun sanno antricà chelli quattro ricchioni di piccolo italiano quando veneno 'ncopp' 'o casino a farci la visita medica igienica a noi tutti puttane del casino. Tu spogli, ti giri, ti vesti, 'a pasta è bona, torna a chiamà. Tu spogliati, girati, vestiti, 'a pasta è bona, torna a chiamà. E si pe caso 'mmiez'a nuje quaccuruno ca proprio buono nun sta. O salus, ma nun sette fides, va va, tuorn' 'o paese ca nun può faticà. Eh già, bella filosofia, chelli disgraziate, o 'a dinto o 'a fore. Peggio d' 'e bastarde accisitore, peggio d' 'e surdate ca mettono a ferro e fuoco 'e puttane dint' 'e cammere 'e lietto, ma pure cu 'o prolasso però, pure cu 'a dismenorrea, pure cu 'e piaghette all'utero, pure cu 'a resibbele. 'A resibbele è brutta 'a levata 'a malatia. Che brutta a cambia la scadenza. 'A panza toja se move. Respira comm' 'a nu stantuffo. Na machina a vapore. Io 'o creaturo che vò ascì. Io 'o creaturo che vò ascì contro tutto e contro tutti. Pure contro 'a morte. Contro 'a morte che comm' 'a na guardiana 'e picchetto prepara 'e trabucchette suoje e porta 'a luce. Nana. Nana, fatte forza. Lupare. Lupare. Lupare, mi sienti? Lupare, mi sienti, ja? Ma accussì, so' io, Nana. Lupare, mi sienti? Nun se move proprio. Nun manco respira. 'E cosce. Aggia arapì 'e cosce. E mo me metto ccà e aspetto. Pe ll'ata ascì. Pe ll'ata ascì. E nce sta na nisciun ato buco addò se ne po' fuì. Pe ll'ata ascì. Pe ll'ata ascì. Io mo me metto ccà e aspetto. Faccio comme a na gatta vicino 'o fuosso. Appena 'o sole ci esce cu 'a capa 'a fora 'o piglio p' 'e cannarine e. San Pasquale. San Pasquale Bailon. San Pasquale Bailon, protettore delle donne, voi che siete il levatore d'ogni parte del Signore. San Pasquale, San Raimondo, per la vita sacra e fronte. Sant'Alena, Lena Lena, madre di Costantino imperatore, ca pe mariste e pe mano veniste pe cercà 'a croce 'e Cristo. 'A cercaste e la truvaste alla croce di Santa Roma la depositaste. Tre palme, tre foglie, tre spiriti a mente per la tua santità, per la mia povertà, damme un segno per carità. Santa Rita, Santa Rita 'e Luparella, sperpetia sta puverella, è nu ciore, falla rapì, nu bocciuolo, dice sì, comme a maggio 'o 22 e Rusella 'a festa toja.